يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء. Alhamdulillah wa syukrillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai malam hari ini masih memberikan kita kesehatan, kesempatan, dan kenikmatan. Utamanya sekali nikmat iman dan Islam, sehingga dengan dasar nikmat iman dan Islam kita sanggup mengamalkan atau menjalankan seluruh apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan apa yang diperintahkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana kesanggupan seorang hamba menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dan Rasulullah, itu merupakan perwujudan daripada penghambaan ta selaku seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ia merupakan satu nasihat wasiat yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya kepada siapa pun di antara kita selaku umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal ini sesuai dengan keterangan Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Napi maknana, wahai orang-orang yang beriman, اتقوا الله حق تقاته, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benarnya takwa kepada Allah. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dan jangan sekali-kali kalian mati meninggalkan dunia yang fana ini, melainkan mati dalam keadaan selamat, pasrah, menyerahkan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaniki siwasiatang nita si Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bahasa Al-Quran. Si pertama, akeq tegunayang kesempatan idup sehat ta si beng nita si Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu meningkatkan kualitas ketakwaan ta selaku seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus si kedua, wasiatin nita si Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila temate tutup usia ninggalang dunia si fana ini, harus temate dalam keadaan selamat, pasrah, menyerahkan diri kepada Allah. Nah, terus masalahnya bagaimana seorang hamba agar mereka dapat mati dalam keadaan selamat? Tentunya mati dalam keadaan selamat itu adalah mati di saat kita menjalankan segala macam bentuk tuntunan-tuntunan Allah dan tuntunan-tuntunan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaniki harapan setiap hamba yang beriman uleqna aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus leq dalem te si jalanang tuntunan Allah di tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harus naraq target leq dalem diriq te si gawe ibadah uleqna aning Allah. Apa targetna? Si pertama niki, bagaimana supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi kita selaku hamba-hambanya. Terus targetna si kedua leq dalem te si gawe ibadah, bagaimana supaya kita dicintai, disayangi, dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki merebasan kanak si sekolah, visi dan misi ibadah seorang hamba ke depan, ageq naraq jadi motivasinte beribadah uleqna aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Manusia isiq teredaq si Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah manusia si terbaik di antara sekian banyak manusia yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sesuai dengan petunjuk Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية." Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan senantiasa mengerjakan amal soleh di dalam hidupnya, أولئك هم خير البرية. Mereka itu semua sebaik-baik makhluk yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار. Sebagai balasan disiapkan kepada mereka oleh Tuhan mereka, tiada lain adalah sorga Adnin, di mana di bawah sorga itu ada aliran beberapa mata air. Khalidina fiha abada. Mereka akan tinggal sebagai penduduk sorga selama-lamanya. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman khasya rabbah. Disebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan mereka keredaan, dan mereka pun juga reda terhadap segala macam bentuk takdir ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaniki si pertama target amal ibadah ta selaku seorang hamba apabila ta beribadah uleqna aning Allah. Ndaq kali ndeq temauq keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akeq tetame leq dalam konsep Al-Quran, si manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ulaika hum khairul bariyah." Mereka itu sebaik-baik makhluk yang telah diciptakan oleh Allah. Kemudian si kedua niki target ibadah ta, Bapak Ibu sekalian, bagaimana supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai, menyayangi, sekaligus mengasihi kita selaku hamba-hamba-Nya yang patuh menjalankan ketaatan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus ngumbe si takeq temu cinta kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hidup ta? Tentuna persyaratan niki berdasarkan petunjuk keterangan hadis sunnah Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa persyaratan hamba mendapat cinta kasih sayang Allah? Yaitu hamba itu membenci segala macam bentuk kemewahan-kemewahan dunia yang mengganggu hatinya untuk selalu mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki syarat mutlakne leq dalam petunjuk hadis Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa angkat keteranganne? An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qal, daripada sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qal, jaa rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas badaq ita, jaa rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat laki-laki datang menghadap kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqal, kemudian sahabat itu langsung bertanya kepada Rasulullah. Apa angkat sahabat niki beketuan, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas." Wahai Rasulullah, tolong tunjuki kepadaku, kasih tahu kepadaku tentang satu amalan yang apabila aku sanggup mengamalkannya, ahabbani Allah, maka aku dicintai, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahabbani an-nas, dan aku dicintai, disenangi oleh setiap umat manusia. Nah, niki angkat sahabat beketuan tipaq Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang satu amalan yang dapat mengundang cinta kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan cinta kasih sayang sesama umat manusia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima fi yadin nas yuhibbukan nas," au kama qal alaihi wassalatu wassalam. Nah, jari amalan sida gawe akeq ne cintain senengin ida siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nang Nabi ta Muhammad. Izhad fid dunya, berlaku zuhudlah, bencilah kepada keduniaan. Yuhibbukallah, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan mencintaimu. Wazhad fima fi yadin nas yuhibbukan nas, dan bencilah apa yang ada pada tangan manusia, niscaya manusia akan mencintaimu. Nah, niki angkat jawaban Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan persyaratan mutlak. Leq ita selaku seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tentunya bagi siapa saja yang menginginkan dapat cinta dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi persyaratan mutlak mendapatkan cinta kasih sayang Allah, ndaq tedemenang dunia no. Nongkat basan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya demenang ite si selapuq manusia, dendeq talon ate gitaq manusia no, no, niki ya syarat mutlakne. Jadi mangkin de dengerang penjelasanne, sehingga rata-rata ite jadi manusia niki selalu membutuhkan keperluan hidup duniante niki. Tentuna apa yang dimaksudkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Izhad fid dunya," bencikanlah dunia ini, nanengke tekajia. Niki dalam bahasa ajaran Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki benci kepada dunia niki aranne zuhud leq dalam bahasa hadis. Zuhud niki maknane benci ndaq demenang laloq dunia no, no. Nah, jari dunia simbe kenang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki tebenciang si ndaq tedemenang. Dunia si ganggu konsentrasi atinte untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dunia si ndeqne terganggu atinte, si ndeqne terganggu kesempatante untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, anjurang nite mete ya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ina kira taoq lainne ka. Akendaqne secara umum penjelasanne, sementara jauh berbeda ya kanca kelakuan hidupte selaku seorang hamba si selalu menyenangi kehidupan dunia niki ya. Jadi dunia si tebenci nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah dunia si ganggu konsentrasi atinte untuk berbuat ibadah uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena biasane dunia si ngenuang kuniki cenderung miaq manusia rugi dunia, rugi akhirat. Pangkat keterangan Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Kan niki ongkat petunjuk dalilne, syarat leq dalam Al-Quran manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi maknane, "Ya ayyuhallazina amanu," wahai orang-orang yang beriman, "la tulhikum amwalukum wala auladukum." Jangan sekali-kali harta benda duniamu dan keluargamu dan anak-anakmu membuat kamu lalai untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ongkat Quran badaq ite. Jadi dunia si tezuhutang, si tebenciang niki, dunia si miaq atinte bembang, lalai beribadah uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Barang siapa di antara manusia dibuat lalai beribadah oleh dunianya dan keluarganya, fa ulaika humul khasirun, maka mereka itulah orang-orang yang rugi, orang-orang yang lacur. Nah, kan iki jelas leq dalam petunjuk konsep Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ajaran Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ajaran tasawuf dasar niki. Ie ngurukang atinte si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akeqne bau bersih langan segala macam bentuk pengaruh kebendaan, pengaruh harta benda dunia. Sehingga apa? Kodrat atinte niki tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne ini sekaligus leq saat si bersamaan, ate si sopoq niki tekadu nginget dua hal si berbeda. Apa kenangku? Lamun atinte niki cinta kepada akhirat, dunia niki lupaq tayaq. Lamun atinte cinta kepada dunia, akhirat niki lupaq tayaq. Nah, ngenondah, lamun atinte ingat kepada Allah, makhluk niki lupaq tayaq. Lamun aden teingat kepada makhluk, Allah niki lupaq te no. Nah, niki ampoq teperlu urukangna atente siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk selalu berlaku zuhud kepada keduniaan. Nah, niki dalam ajaran Nabi zuhud aranne kan. Basante niki ndaq demenang dunia no. Dunia si mbe no, sing ganggu ite ngaji, sing ganggu ite sembahyang, sing ganggu atente inget aning Allah. Ino ndaq demenang. Lamun dunia sing jari penopang ibadah te pete ya, pete harta benda niki tesugih ake temolah beramal, ake naraq jari ongkos te lalo pada ngaji ngono. Ino jari penunjang ngono jana, penunjang ibadah te uleqne aning Allah. Kan keliru kan? Keliru ya ne. Angkat petunjuk Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepengkat petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam Al-Quran. "Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah," maka carikanlah dirimu sebagai kebutuhan, keperluan hidup, keselamatanmu di alam akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya," dan janganlah engkau melupakan bagian hidupmu di atas dunia. No, si duaqne suq temete siq Allah. Pertama, suruh ite pacu beribadah, pacu ngaji sembahyang, pacu beramal. Sengaq ie gin teterimaq jemaq leq alam kubur te demin tuah pada mate. Terus apabila te pacu ngaji sembahyang, ndaq lupaq pacu pada mekuliq pete kepeng piraq. No, no, eh? No, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Akeqne seimbang antara dunia bareng akhirat niki, ngeno. Lagine demi nuah icanin ite keduniaan materi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq lupaq petunjukne malik. Ape angkat petunjukne? "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika." Dekadu kepeng piraq de sino leq dalem agaman Allah, maraq angkun Allah Ta'ala sing ngembeng ite kebagusan dunia no, no. Ndaq salaq toq gunayang ye kah? No, no angkat petunjukne leq dalem Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ye berarti ne. Nah, jadi kutikaq dengan ngaji, bareh kutikaq de berhubungan nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, benciang ye kepeng piraq si dateng tipaq dalem ingetan atende ino. Akeqne fokus atende inget aning Allah no. Bareh luar pengajian kutikaq temeken, bepete si kepeng ino no, kan keruan penempatanne sine. Jari ajaran tasawuf Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ndeqne piaq ite miskin, daraq ino, eh. Ndeqne piaq ite miskin idup je dengan Islam niki siq ajaran Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma kadang-kadang di antara sebagian dengan Islam niki membaca hadis, membaca Quran, ndeqne langsung telusurin pemahamanne. Ie sebatas lapatne bareng artine, sehingga bueq jualne bangketne, daraq angenne mekuliq mete due bende, terus bareh bilang lawang mengerontokne tone ngendeng-ngendeng nyinggaq-nyinggaq no, ha? Jadi kena ini, no. Nah, niki ampoq teperlu ngaji ya keterangan-keterangan ajaran Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Basan Nabi zuhud aranne ka, tengurukang atente niki kurangin ye keciq isiq nginget-nginget keduniaan no. Akeqne berisi ingetan atente dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ino kenangne zuhud. Nah, tene, leq dalem ajaran Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, Bapak Ibu sekalian, tingkatan martabat zuhud Nabinte Muhammad, siq ajar nite siq jari umat niki araq telu tingkatanne. Siq mbe siq telu? Pertame niki martabat zuhud dalem taraf mujahadah aranne. Siq kedue niki martabat zuhud dalem taraf muraqabah. Siq ketelu niki martabat zuhud dalem taraf musyahadah. Nah, niki basan Nabi ne. Nengke dengerang penjelasanne bareng dalilne, ake de taoq kenangne. Nah, jari martabat zuhud siq mbe no toq petokol te-ite ine. Ya, soq naraq toq tetokol, soq ndaq ndeq kan. Leq dalem agame niki, mane-mane kelas siq pertame ke, atau kelas siq kedue, ataukah kelas siq paling tinggi siq ketelu no, ha? Nengke dengerang penjelasan penjelasannya bareng dalilnya syarak leq dalam Al-Quran maupun dalam sunnah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi si pertama niki, martabat ajaran zuhud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dalam taraf mujahadah. Apa basante mujahadah? Berjuang kan? Masih dalam taraf perjuangan seorang hamba niki. Ngumbe angkuna berusaha seorang hamba niki untuk meninggalkan segala macam bentuk keduniaan dengan tipu dayanya, padahal atena masih girang, masih senang leq hal-hal si berkaitan dengan dunia. Daku araq usaha ikhtiarne tene untuk jaoqang atena langan cinta si berlampau kepada hal-hal yang berkaitan dengan keduniaan. Nah, niki kenangne dalam taraf mujahadah. Ita berusaha kang anu, ita masih berusaha sekemampuan ita dengan Islam niki, membaca hadis, membaca Quran, ndeqne langsung telusurin pemahamanne, ia sebatas lapatne bareng artine, sehingga bueq jualne bangketne, daraq angenne mekuliq mete due bande, terus bareh bilang lawang mengerontokne tone ngendeng-ngendeng nyinggaq-nyinggaq no, ha? Jadi kena ini, no. Dan niki betul perlu ngajian keterangan-keterangan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Basan Nabi zuhud aranne ka tengurukang atente niki, kurangin ia keci isiq nginget-nginget keduniaan no. Akeqne berisi ingetan atente dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ino kenangne zuhud. Nah, tene, leq dalam ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, Bapak Ibu sekalian, tingkatan martabat zuhud Nabi Muhammad, si ajar nite si jari umat niki araq telu tingkatanne. Si mbe si telu? Pertama niki martabat zuhud dalam taraf mujahadah aranne. Si kedua niki martabat zuhud dalam taraf muraqabah. Si ketelu niki martabat zuhud dalam taraf musyahadah. Nah, niki basan Nabi ne. Nengke dengerang penjelasanne bareng dalilne, ake de taoq kenangne. Nah, jadi martabat zuhud si mbe no toq petokol te ite ini. Ya, sok naraq toq tetokol, sok ndaq ndeq kan. Leq dalam agama niki, mana-mana kelas si pertama ke, atau kelas si kedua, ataukah kelas si paling tinggi si ketelu no, ha? Nengke dengerang penjelasanne bareng dalilne, syarak leq dalam Al-Quran maupun dalam sunnah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi si pertama niki, martabat ajaran zuhud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dalam taraf mujahadah. Apa basante mujahadah? Berjuang kan? Masih dalam taraf perjuangan seorang hamba niki. Ngumbe angkuna berusaha seorang hamba niki untuk meninggalkan segala macam bentuk keduniaan dengan tipu dayanya, padahal atena masih girang, masih senang leq hal-hal si berkaitan dengan dunia. Daku araq usaha ikhtiarne tene untuk jaoqang atena langan cinta si berlampau kepada hal-hal yang berkaitan dengan keduniaan. Nah, niki kenangne dalam taraf mujahadah. Ita berusaha kang anu, ita masih berusaha sekemampuan iman te niki untuk ngosongang atente langan hal-hal si berkaitan dengan keduniaan. Akeqne berisi atente niki daripada mengingat hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kenangne mujahadah. Masih ita dalam taraf usaha, ngeno, dalam taraf perjuangan. Ka, leq dalam taraf perjuangan niki araq bantuan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq ita. Apa angkat petunjukne dalam Al-Quran? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wallazina jahadu fina," dan orang-orang yang selalu berjuang, "fina," pada jalan Kami, "lanahdiyannahum subulana," niscaya akan Kami berikan mereka hidayah hidayah sehingga mereka sampai kepada kami, nah Allah Ta'ala nu. Kesok tetep dalam perjuangan Bapak Ibu sekalian untuk ngosongang atinta langan selalu ingat kepada keduniaan, jemaah Allah Ta'ala ngembangi tebimbingan terus. Yang penting araq bagiante si jadi hamba untuk melakukan usaha dan ikhtiar. Nah, berarti syariat ini. Nah, Allah Ta'ala si ngembangi tebantuan melalui hidayah niki, nah niki aran hakikat no. Sehingga apabila ne bau siq ta, ndeq ne kemampuan te no. Ino kemampuan dari Allah. Ne contohne kan. Mara gambar besi bareng besi berani no. Mun rapet besi bareng besi berani, tarikne besi niki si besi berani niki taek ikete. Ndeq ne kemampuan besi no ngetoang diqne deket tipaq magnet no ndeq. Daya tarik besi berani no, ye mpun keton deket. Nah, no hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq kemampuan te gin ngetoang diqte tipaq Allah Ta'ala. Ndaraq kemampuan te gin ngosongang atin te langan hal-hal keduniaan, melainkan kemampuan yang datangnya dari Allah. No. Kan jelas ini. Ini kenang Al-Quran, "Lanahdiyannahum subulana." Sok ne tetep dalam taraf perjuangan hambangku sino untuk zuhud kepada dunia. Jemaah aku ngembangi bimbingan hidayah. Sehingga ngoneq-ngoneqne sampai sohiane ngaku no basa Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki Bapak Ibu sekalian masih bawa taraf zuhud ni, ha? Sengapa? Masih araq perjuangan no. Bawa ini lagi dengerang doang ya, deh. Araqnya terang berkelas-kelas model dengan ngeno. Deh, ini langsung tipe akademi wisuda pun dia ngeno. Bertahap dulu ya ngeno. Ini tengah tasawuf kalam ini dulu. Tasawuf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq rata-rata ida leq peken sini atende bepengot si kepeng no kan. Carang daging paya nginget neneq, dengaji doang sekat ninget atende tipaq neneq, apalagi ndeq dengaji no. Yang betul perlu nak pemahaman nah ini. Yang betul perlu terdengar pemahamannya berdasarkan petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam no. Apa rahasiana? Ampun suruh kita berlaku zuhud terhadap dunia si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akeq ne clear laun, mbeno cahaya si jari tipuan dunia niki, kanca cahaya Nabi Muhammad si gen jauq ita tipaq hadapan Allah, kutika te dalam kondisi muhtadar sakratul maut. Sehingga clear ye tono. Oh, menengene model cahayane, oh, dunia wah ini. Ndeq temile nurut senyawan te no. Menengene model cahaya ini, oh, cahaya Nabi Muhammad. Ite ngaku-ngaku neneq, aranne jari neneq. Tah. Ha? Ite ngaku aran kalimah Allah no, ya jari neneq. Tine. Ni tesadu siape aran ni no. Ke, ya sembah terwana ini. Angkal lueq ite latur nyembah ini. Ha? Apa angkat keterangannya? "Man abadallah faqad asyraka." Sisi nyembah Allah, nyata sine gawe syirik wah ina. "Wa man lam ya'budillah faqad kafara." Sisi ndeq nyembah Allah, nyata sine kafir. Kono, ha? Lacur doang si dua ni ne. Ke nyembah Allah lacur, ndeq nyembah Allah dua kali lipat lacurne. Ke kadang ngumbe terus. Kano. Apa dah sangka? "Man abadallah faqad asyraka." Sisi maran dina nyembah Allah, nyata sine syirik. No. Siaran syirik dosa ndaraq ampunanne, kekal dalam neraka, ino. Kena anda main-main laun. Ha? "Wa may yusyrik billah faqad haramallahu alaihil jannah," nang Al-Quran. Sisi berbuat syirik kepada Allah, taharamang ya gin tama surga. "Wa ma'wakun nar," tempat tinggalne neraka. "Wa ma lizalimina min ansar," ndaraq gin bunyu gulang langan neraka. Wah, no. Quran ino manik Allah Ta'ala. Kakak ndak sere-sere gawe nyembah Allah ino. Akin ndak ada syirik, pedas ida. No, jematar. Kang aku tuan hak ini. Ka, no. Nde la ilaha illallah ka. Wah, tagin pada ngaji menah kena jenana. Kan, eh? Pengajian bingungan. Apalagi si toaq-toaq masih girang otakne leq kepeng je. Mulan sesat sine mikir wah ini. Keno kita pedas no, ya. No, perhatian ya. Nah, sengaq lueq ite ngaku neneq keriru soalne ine. No. Mbe kenangku keriru kalimah aran ino aku dah jadi neneq. Alif lam lam ha, Allah ino sembah dah. Sirik suite kan aran sembah dah. Kan dari sembah sipin aran. Pedas? Ndak sembah aran ino jenenge. No. Kan dengan sing ngaji i'rab bismillah ka, Allahu lafzul jalalah ismun lizatil wajibil wujudi mudhafun ilaih. Kena tono kan? Wah, tengah ngaji i'rab bismillah no leq. Ba harfu jarin ismi majrurun bil ba, ngene-ngene. Allahu lafzul jalalah ismun. Lafaz Allah lam jalalah no nama lizatil wajibil wujud, bagi zat si wajib araqne aran ino, ndeqne neneq ino aran keno. Kide pedas no iye. No kenang neman abadallah faqad asyraka. Sisi nyembah aran Allah no syirik ya. Wa man lam ya'budillah faqad kafara. Sisi ndeqne sembah si epen aran kafir ya. Kan clear no. Pedas? Oke, oke, pedas no iye no. Pedasang iye ine. Neneq nyuruh ite medasang diriqne. Pongkat petunjukne dalam Al-Quran, ya'rifunallah kama ya'rifuna abna'ahum. Tanda Allah Ta'ala si jari neneq de ne pedas, merangkun pedas de nanda anak jarin de. Kan Quran ine keno, ha? Ite no neneq langan cerite-cerite doang ine. Aran je guru teremet-teremet becerite ngenang araq neneq. Daku side de dapet ketoang. Tetunas julu Pak Guru, taoq de kembe kene ceritayang de ino ngenteng tuan guru no masih dah. Mun ndeq taoq ye, takapang, takabbalallahu minkum, terengkah tengaji ngenong kah. Betimbang-timbang tepade sesat barang ye sing ajar ite kah. No, kede pedas no ye. No kenangku telusurin ya. Nyala ite laun soalne. Mun ndeq tepedas no neneq te, wajib te berhadapan kance Mungkar Nakir, marabbuka no. Sai ketuanin no, manusie si ngaku neneq ndeq demen pedas no neneq. Iye ketuanin ne. Mun dengan wah pedas no neneq ne ndeq sele malaikat ngetuan ya. Bah pedas sangke. Wah pedas ide nandaq sawan de pen balen de, masa sele tandaq de pen balen de. Araq kadang ketuan ide nongkat. Nah. Keno. Tandaq de kepen balen de jihak. Araq ketuan ide ngeno. Daraq. Ndeq sele beketuan dah. Epen balen lalu. Ngeno malaikat no. Neneq telalu mun tak kedung tandaq masak lagi sele ngetuan ite. Si ketuan ne marabbuka manusie ndeq demen tandaq neneq nino. Ya ketuan nino. Ke rata-rata ndeq demen tandaq neneq. Apik cara ndaq man mate angkat julu, ha? Ke no nde. Kapik ine no. Ke masuk ke tuntas pemahaman te tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine ilmu mendasar ine. Nabi te besuruq, "Wa awwalu ma tad'ukum ilaihi ayyuwahhidullah." Mun de ngajar manusie, paling julu de ajarang badaq manusie kene tandaq Allah no. Ake tandaq neneq ne ke meraba Wahabi no tauhid no ke no ke no kite pedas no ya. No no karena kan tauhid. Naku todok ne doang de toran tauhid. Dengan sinaq tauhid jeraq ye nyelaq wah. Sai ne celaq, besi ne celaq ne neneq miaq ye. Ongkat ne neneq langan ne. Yes kano. Apa ne celaq no? Ino dengan asli no tauhid ino. Mun tauhid, tauhid todok-todok ne masih nyelaq ndeq nie ino no. Ndeq neman dait ye hakikat tauhid. Apa hakikat tauhid? Pana lebur alam semesta, araq sai gitaqne sehingga ndaraqne celaq, ndaraqne ajum no. Ngenongkat Imam Ali karamallahu wajhah, "Man arafallah kalla lisanuhu." Sisi wah pedas naoq neneqne pakoq todokne no. Sidina Ali penongkat ino. Dengan si pedas naoq neneq pakoq todokne wah kene. Ndaraqne celaq, ndaraqne ajum. Sengaq satu pandangan. Syuhudul wahdah fil wahdah. Pandang yang satu, itulah sebenar-benar yang satu. No. Ino ya, dengan si ngaji tasawuf, dengan si paham tentang tauhid. Mun masih girang nyelaq, ngumbe-ngumbe senapal Quran hadis, ndeq neman paham tauhid ino. Ya sekedar no ilmu tauhid, ndeq neman paham simbe no aran no ke. Dit ndeq neman sah wuduqne secara hakikat ino, mun girang nyelaq masih ke. Dengan si sah wuduqne, kan jaq bekemumur ide tono. Apa jaq kenande bekemumur pade boye nika? Oh, kena nyediq-nyediq bewet, nyediq-nyediq bekas empaq siq lagi ndeq nie kenangne ino. Kenang bekemumur, jagaq todokku, ya Allah, ku jeraq nyelaq. Ku muniang si bagus. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnu ibadatika. No kenangne bekemumur. Todokku sine ne pande berzikir, ne pande bersyukur, ne bagus sine ngabdi leq side. No kenangne. Engkah mun masih girang nyelaq, suruq belajar bekemumur wuduq julu. Keno, panto wuduq pada sangka. Taoq de wuduq de sisah bareng si batal. Hah? Endi? Sengaq due modelne, araq wuduq ine sah serta diterima oleh Allah, kabulkah? Araq wuduq sekedar sah, daku ndeqne kabul. Beda ya ine. Setiap wuduq kabul, pasti sah. Setiap wuduq sah, belum tentu kabul. No, beda pedas no, ya. Sembahyang no, no masih ndah. Lueq tesembahyang sah, daku belum tentu kabul. Kabul no tepete ndaq sekedar sahne. Mbe modelne sembahyang sah, beterpenuhi syaratne, berukunne kan, wuduq ide, gaweq de rukunne no, selesai side gaweq langan awal sampai akhir, sah wah ino. Lagi kabul belum tentu ke. Ngumbe pade belum tentu kabul, belueq dengan gaweq rukun sembahyang, atene mbe andangne ngoneq ketika sembahyang. Kepeng, otang, kreditan, niniq be ke kabul. Nepa ye kene sembahyang no modelne, no. No kenangku ke pedas sangka. Kabulne targetang kejar ngeno, ha? Kede pedas no, ya ini. Nah, ngeno ya wuduq niki masih ndaq istinja ino. Ndaq sekedar sah, langsung kabul. Neterima isiq Allah. Ke. Nah, ini ya, mun teji ongkat petunjukne leq dalam hadis Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma ja'alallahu qalbaini fi jaufin wahid," ke. Lalu ente ngaji tentang carande makrifat ngenal Allah deh, ha? Ada due bejulu tasawuf no, ke. Nggih, angkunte si makrifat kepada Allah niki, araq makrifat nawafil, araq makrifat faridah aranin deh. Ha? Mungku kita kitabne jenane cara makrifat kepada Allah pertama melalui tauhid. Tauhidne kadang-kadang leq tingkatan tauhid si ketelu, kadang-kadang leq macam tauhid si empat, no, ha? Si kedue, carane makrifat kepada Allah melalui ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin, kamalul yakin, no, ha? No, nggih. Nah, si ketelu, kadang-kadang carane makrifat kepada Allah melalui pemahaman martabat tanazul, martabat ahadiyah, wahdah, wahidiyah, alam arwah, alam misal, alam ajsam, alam insan, no, ke. Megang kunde, kede pedas no ya. Ini tahapan-tahapan, ini kelas-kelasne langan te makrifat no Allah Subhanahu ke. Bukan teman ngaji masih adeng-adeng julu. Maksudku apa? Ake ndaq de no neneq langan cerite-cerite ndaq, ndeq ne pasti no. Ne pasti site no Allah Taala jari neneq te. Sengaq ie miaq ite. Ye ngumbe bang no, wah pastiang nite siq Allah Taala kutika taraq leq dalam alam arwah. Wah pastiangne ndiqne jari neneq, bareng ite jari hamba untuk mengenal Allah. Coba buka Al-Quran surat Al-A'raf ayat 127 kah. Apa angkat manik Allah, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." No. Kan pasti pengenalan kita tentang Allah ini. "Alastu birabbikum?" Bukankah aku sebagai Tuhanmu, dengan Tuhan nyawante? Qalu, bejawab nyawante, "Bala syahidna." Nggih, tandaqku wah side jari neneqku kanu. Dan kepastian leq dunia ini terus malak ini, ngeno. Nah, pas penaoqte tentang Allah kutika berada di alam arwah, sampai kutika berada di alam dunia, akhirnya pedas. Allah Taala kutika berada di alam akhirat, no, ke sai kali telu, no. Ndeqne telu no sai, sai no telu. Pedas side, sengaq lamun telu hino, apa aranne, telu hino sai, akhirnya pedas no ya. Telu, apa aran, siwaq jari ndi? Telu-telu no. Telu hino telu, siwaq jarine. Telu hino sai. Ini kira pedas, ha. Mbe si sai? Pada pengenalan te leq alam arwah, kance pengenalan te leq alam dunia, dit pengenalan te leq alam akhir, kanu, ha? Telu sai ke. Allah Taala nu ke dalam arwah iya, Dalam dunia iya, dalam akhirat iya, kan telu. Sai alam arwah, dua alam dunia, telu alam akhir. No, kede pedas, ndaq ne telu-telu siwaq jarine. Ndaq, sekeq, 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 selesai no kah. No, kede pedas no ya. Baru ampun kumpul leq Rebo terus. Ngono ndaq. Ine ya. Ino hikmahne ampoqne lahirang Nabinte Muhammad jelo Senen kah. Akhir toq kenangne. Sengaq statusne Nabinte Muhammad nomor dua setelah Allah. Kan jelo pertama jelo Had. Had no arti sopoq, ino ahadiyah zat Neneq ino. Isnen sino arti dua, wahdah hakikat Nabinte Muhammad sifat ino. No, ke, ha? Terus ne tipaq jelo Selasa, telu ya tino. Allah, Muhammad, Adam. Telu ino le sai, sai ino le telu. No, kede pedas no ya. Ha, ino ya. Ampun tipaq Rebo terus. Mbe Rebo sino? Awak, ate, nyawa, rahasia. Terus kumpul leq Khamis no. Tempo leq Khamis ke. Apa makna Khamis? Lima. Apa lima? Perkataan, penciuman, penglihatan, pendengaran, perasaan. No. Baruqne Jumat kumpul selapuq tono. Akhir toq kenangne. Jadi ni ngarang-ngarang Allah Taala miaq jelo ino. No. Akhir toq hikmah-hikmah niki pengenalante kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sepolong-polong bejelo. Di mana tama sepolong, araq surasane masih dah kan? No. Apalagi nepol tama dia dengan seken rasane no kan? Polong-polong araq surasane juluq ke keno. Insyaallah, akhirnya ada kabur materine maksudku. Nah, ini ya keterangannya dalam Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, nih. Nah, ini kembali. Ini aran zuhud martabat muraqabah. Nih. Sekecil pun, sedikit pun ndeq naraq tertarik atene leq keduniaan. Baitne dunia sekedar hajat nafsune. No, ini ya. Ini aja idupne meregambar tunggang garang. Sing ngeliot leq geramben no wah ya ini. Bagi tak ke, no bahasa baginya ke tunggang garang no. Bahasa dasar nyurne memengge ngene to no. Meleset ya leq geramben no ke. Ya zikir, ya tawaf, gagak gawe ni no. Ha? Mun ndeq naraq kedian jontok, ndeq ne kelorang ya. Pokokne zikir no. Ke bagus no ke. Ndeq ne bau siq teruani no. Ini aja godek no monggo angai puntian nang balen ini jenenge, ha? No, ha? Ino kenang manik Allah dalam hadis qudsi, "Wah tahdimi man hadamani." Layanin panjakku si berhalwat tipaq aku. Perbudak panjakku si metante dunia. No. Ya dunia, uhdumi man hadamaki, wastahdimi man hadamani. No. Nah, firman Neneq ino. Eh dunia, ku perintah ente piaq jadi babu panjakku sing girangan ente no. No. Perintahne dunia insyaallah. Dit ku perintah ente dunia, layanin panjakku si berhalwat aneng aku ke. Beberhalwat tipaq Neneq ke, layanin de si dunia no. Begitu dengan cali malim pepedasang ke no. Empaq leq laut no, ngoncer leq dulang ne. Empaq leq patokan no, abang leq pinggan ne, no, ha? Reket leq gunung no, turun tipaq bale ne. Ke. Karena ia berhalwat leq Allah, beda ke encaq ite si girang mete dunia berhalwat leq dunia, lelah ite. No. Piaq ni ite jadi hamba, piaq ite jadi budak si dunia no. Sengaq ndeq ne mungkir semanik Allah Taala dengan ida, no. Kekarang ida semilenang diriq da. Nah, ini ya, bagus wah kecik ini, taraf si kedua muraqabah niki, baitne dunia sekedar hajatne. Sengaq dunia si tene, dunia si tono. Lamun araq tene, araq tono. Mun ndeq araq tene, ndaraq tono no. Ke. Tode kenang ni kan? Ha? Dunia si tene, si tono. Si tono tolo tipaq ne mantu, si tono, tolo Lauhil Mahfuz no. Lauhil Mahfuz no kenang no ino. Mun araq ketentuan tono, wajib de terima etene. Mun ndeq naraq, sekuat-kuat de jungkir balik mete ndeq nagin terima. Ya, no. Nah, ino ya. No, kancane nyentral ketuk ya. Angka mun meken pesen Neneq, "Ya Allah, ku mete kepengku si laeq nongkatne." No. Ndeq ne mete kepeng si nengke si laeq petene. Sehingga tene bebas perasaan ini. Ne mau, ndeq ne mau, dame perasaanne. Sengaq si laeq petene. Mun araq laeq, pasti bebeti nengke. Mun ndaraq laeq, rugi nengke no. Sehingga ndeq ne gerunyam todok elaq nu leq meken ini. Kalau ndeq gerunyam kan, Ah, nyesel ku mekat, coba ku ngaji. No. Dateng tengari, ndaq dateng langganan no. Saya sakit otak pepe dengan ide kan no. Ini bagusnya muraqabah ini. Zuhud muraqabah ni dah. Keno luar biasa bagus ini. Silaq dong tipaq arep-arepan ini ngono ke. Ndeq arepang si tene, sengaq ngene dah. Mun te bergantung leq makhluk siap kecewa. Mun te bergantung leq Allah, ndeq tao ngecewayang Allah Taala. Yang pernah Allahus Samad menafikan ketergantungan kepada selain Allah, bergantung hanya kepada Allah. Ke bergantungan ke. Sok de berharap leq manusia pasti gini kecewa wah. Mbe ya berharap ide mesti lah aku gin ku hadir. Tiba-tiba spontan datang sakit tianku ndeq ku hadir. Serangan ide wah. Coba neneq tipaq berharap kano. Ndeq tao ngecewayang Allah Taala no. No. No kenang no Allahus Samad. Tu doang tao berharap hanya kepada Allah. Nguruk-ngurukang. Ndeq ne mele ilmu lamun ndeq turukang ide dengan ide. Ngurukang cara ngono dah. Kata bareng-bareng insyaallah akan nebu bersih anak aten te kecil. Sengaq item bersihin ate jasmani hine. Ndeq deman te tipaq hati puadi, hati sagaf, hati lub, hati seksama, hati sir, apa. Ndeq teman ketuk masih ne, masih ate jasmani, ate si begait bareng awak no. Ngumbe angkun begait ate ente bareng awak, pikirangne keperluan awak no. Daraq isin dompetne susah ye, tepung kereng juara dunia, remon ye no ha. Nah, ino ya ate jasmani doang ino. Ke no, ke pedas no, ye de, ino ate jasmani no. No, ilang manukne dua jelo ndeq man pedem dengan kapalne kelebu ke no ha no. No ate jasmani. Ye beleq serentoanne bareng keperluan awak. Lamun ate rohani je neneq doang wah kancane ino, ndaraq sangkut pautne bareng awak ino jenene ke no ha. Akhirne to model-modelne kah timaq aran ate. Nah niki aran apa aranne zuhud dalam taraf ke deh bagus wah keci ine jenene ngono nggih. Si tene tono, si tono tene papah ya kan. Ndeq kanggo lebih, ndeq kanggo kurang. No, no deh. Nang nang kunda ngaji dah. Terus aku insyaallah ngono perasaanku dateng ngaji dah. Sehingga ndeq kulaq ngenti ya, mun selesai maghrib, bismillah langsung mulai pira-pirane ya wah ino. No. Pedas, ndeq tulak ngenti-ngenti ya. Oh, kadang-kadang tene tok samarne, tok te jadi guru, kadang-kadang jadi setan ite dah. Be kenangku jadi setan, mun rame ngaji, le culukne, gagahne bicara hukum, mun ndaraq ngaji ya, ndak angen no, kadang-kadang nunggu ne kan bagi tak kah. Ini bahaya wah ini, ha? Bahaya ini, no. Yang pun connect julu, setel sinyalne ketu tipaq Azali julu, no. Mbe si hadir ini, wah mulai ya ngaji laeq ini. Mun ndeq ne hadir, ndeq ne tame daftar laeq ngaji no. Ndeq nulak cerewet, lalu merebot ngumumang. Sekedar peringetin ya, ke jadwal te kelem Jumat sini, biar aja kesempatan betah de ndeq bebuah, nong, nong, kata ngumumang. Hah? Jadi, wah, ni ngumumang seminggu-minggu bilang jelo, bilang waktu. Mula enggak-enggak ne, palang-palang Mami Sobri ama Yus, ada bareng paham di. Mula enggak-enggak kirim si neneq ino. Buai umurne ngumumang lonto bingerahan dengan tindoq. Lah, sang blok ne merebot ini kudang no. Oh, ka merebot den wah ngaji ke dalem ruane. Ketandaiannya, sekali itu bebadah ke jadwal te kelem Jumat ini selesai wah ino. Mun araq kesempatan de bedah hadir, mun ndaraq bebuah sohno jari suano kan. No. Endi mbe si hadir ya suah ino. Kene. Sengaq ngene sinde. Kebagusan ino ndeq ne nyalah. Ndaq kanggep gara-gara due telu ngaji nyalah kebagusan. Ndaq araq kebagusan nyalah. Udah sida. Kadang-kadang si lueqne jari setan di telun sini nukah. Sengaq tempo wujud diri hino no. Yang pengenongkat Imam Syafi'i mesen ite jari guru. Apa angkat nemuni, "Iza jalasta linnas wa kun wa'izan li qalbika." Mun lueq dengan gin dajar gin dengan rongkat de, awas pelihara aten de. Fa innahum yuraqibu zahirata, zahiraka, wa innallah yuraqibu batinaka. Sengaq manusia sino nggitaq luar de doang ino. Allah Taala aten de sentral ne keno. Ne bersiang julu ine ngeno, ha? Bersiang julu iya ke. Sengaq nyesetang masih ya. No, ide si bedenger jari jemaah nyesetang jari berhala masih ndak. Terus sembahyang de nyesetang, zikir de nyesetang, baca Quran de sesetang nida no. Oh, kenan de laun. Lueq aluq nyesetang ite ini. Ke no. Nah, alus si pikiran ongkatku ini. Lamun sembahyang seset ite siqne. Zikirne seset ite siqne. Ke no. Coba cakap. Sembahyang si ngumbe si nyesetang, sembahyang si tempo wujud diri, merasa ite mampu gaweq ya, merasa ite ceket beragol baca Quran ino ke. Seset tawah ino apik bicara, di mana belaq batu sida sujud dak ida. As'aluka ridhaka wal jannah launa, apik cara ino, anu. Ini kajina si dengan tasawuf. Ya alus berhalana. Mun berhala kasar-kasarne wah hindarin wah ya. No berhala si alus dalam dirine ananiah. Para ananiah nganggep diqne merasa bisa. Nabinte wah ngenuang kun tegurne si neneq. Kutika ne mampu sembahyang tahajud sampai larut malam ke Nabinte Muhammad, letaek perasaan alhamdulillah ngenemuni. Bau siq ku rutin istiqomah tahajud, tegurne siq Allah Taala, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu khairum mimma yajma'un." Ndaq ngeno Muhammad, ampoq de seneng bergembira, mampu gawe ibadah tahajud sampai larut malam, bi fadlillah wa bi rahmatihi, aku ino sembahyang beru ino. Ndaq ke paran angdiq no ke. Istighfar Nabinte Muhammad no. Ku dah sangka. Quran ino manik Allah Taala. Ye ngeno perasaan Nabinte si senengne bau nyembah neneq sampai larut malam istiqomah, taek rasa perasaanne tegurne siq Allah Taala terus kanu, ha. Kaitane ngumbe sekelas ite ini. Saipi ite ini, kau dasang no, ha. Te jari nabi ndeq, keluarga nabi ndeq, malek begerak-gerak perasaanne maraq ndiqne sembahyang kenu. Apa dah sangka no? Ini intine dengan tasawuf ini. Perasaan kai. Ngumbe perasaan de julu. Culuk tawat. Bangunan kan bagus sih no. Nih, bagus sih no. Gaya samar ini lagi nih. Samar ini mun culuk de andang neneq, ino si bagus. Mun culuk de tulak tipaq de, ino si cilake nyadang ino. Ke, ha? Dah sida ke, ha? Enak ya, tambah botok kang be. Nah, ino malah ke, nah, ke, ha? Nah, ke de pedang. Nah. Nah, ino kenapa kan mun culuk andang neneq mulai ya, nah. Nah, mun culuk tipaq diriq te, ndeq nia setan wah ino. No. Karena tengah tasawuf dah agak daleman kecil kajianne. Ini bagian sentuhan rasa. Coba cek ke lueq ite merasa kan? Merasa mampu sembahyang, merasa mampu ngaji, merasa mampu zikir kanu. Ini sentuhan rasa ini kena ente terselamat wah ini. Ke apa ndak? Alhamdulillah, jerak-jerak pada berselawat kan no. No. Yang ngumbe alhamdulillah selesai bau ite berjemaah sembahyang Isya leq perasaan te no. Padahal ongkat de bang jemaah de neraka tipaq ngoros sida no. Kebahaya ni no. Apik cara, eh? Apik gati cara kecil telitiang gati kecil ini. Anu deh. Pahamin ya kan? Ampoq tengenang alhamdulillah, beng nite kesanggupan kemampuan siq Allah sehingga tuntas isa siq tenggawe ya barang berselaman nite no. Apa ngene? Apa katine? Ke no, ha? Rukun tarekat tu bulet. La ilaha. Bija ku dah mudi do ni lega pegawai. Pertama tak tahu pegawai ni kan Allah Taala. Sumbernya, wah, ino mampu tegawe, wah, telah kata syukur, Sulaka. Cuma nenek, nah, ya, wah, ino. Oh, iya, dan. Iya, alhamdulillah. Ah, mun denti, iya, wah, ino, dah. Kebuntil semangat dah, ya, dah, no. Nde, sengaq ngene mun kita Quran, no. Kullu yaumin huwa fi sya'nin. Bilang jelo ku tempuang diriku, no. No. Nah, ini si ngajine, nenek nempuang di ngaji. Dah, ha? Nenek te nempuang di ngaji ini, ke, no, ha? Bareh sembahyang, nenek te belajar sembahyang. Ke, dah, ke dah pedas, no, no. No Quran, no, ha? Kullu yaumin huwa fi ke, no. Dah, insyaallah, kan mudah-mudahan ini ada bagian dalam. Apa, Mas Syukuri? Banyak hati ini, nih. Kok? Lagu tinggal sarah, sarah. Lagu ta ulah ta merantara ke nyerah. Bola juga. Ikan segara ikan. Jelas ah. Nah. Jelas ah. Ini adab tipaq negama. Adab. Adab dah, ha. Jadi ndak Nyelonong-lonong tipaq Neneq. Ya. Ulah ngadu etika ya. Sengaq mun tegitaq Nabinte Muhammad ngadu etika ya. Mbe etikane Jibril perantarane. Jibril juga ngadu adab Lauhil Mahfuz ya ke, beruqne tipaq Neneq no. Nah, ite ngeno masih ndah ikutin adab-adab aturanne ke sembahyangne mudah pade gaweq ya, serah leq epene sembahyang no. Ya. Ha? Ndeq nitipin sembahyang ini, ha? Si epen sembahyang niki Nabinte Muhammad. Ke, deh, no deh, ha? Coba dah sangka, deh. Ke. Kutika tembuteng sembahyang, si bejulu buteng ke gaweq ya. Nabinte, berarti pembuteng te ini tenggaweq pembuteng Nabinte. Kutika tetakbir, si bejulu ke tak Nabinte, takbir te tenggaweq takbir Nabin. No. Kutika tembaca Fatihah, Nabinte dang bejulu gaweq ini. Angka sembahyang Nabi gaweq tine. Ya. Mun duah tuntas, serah tipaq Nabinte Muhammad, lalu nie nyampeang ya aning Allah. No. Akidah sembahyang ke. Mangkunte si berzikir araq akidah zikir no to no. Dah sida ke pongkat de nyerah ya. No malah ini ke. Pongkat ijab kabul no to no ngeno. Konde kenang penyerah ya Nabi Muhammad de ngeno. Dah sida no. Araq basane to no. Basa penyerahan. Tipaq Nabinte Nabi Muhammad. Akeq ne keroan jalurne maksudku. Sengaq pahalan sembahyang ne keroan toq temete ya raq. Ndeq semeraut ke keroan toq temete ya raq. Ini ngeno. Kede pedas no. Ya, sengaq jalurne wah keroan wah no. Ndeq toq nyodoq sembahyang, sembahyang-bayang doang be ke kede pedas no ya. Ino peten deh, adang-adang julu. Ino bejulukan deh, ha? Serah sembahyang de, leq epen sembahyang. Sai epene Nabi Muhammad. Sengaq sembahyang no sing gaweq ya Muhammad, aran sembahyang no Ahmad, aran sine sembah Allah. No. Kepedas sida. Ni, ino ya, ampuh serah ya leq epen sembahyang deh. Sengaq pembuteng te, pembuteng Nabi Muhammad gaweq te. Bacaan iftitah te, iftitah Nabi Muhammad bacaan te, baca Fatihah, baca Fatihah Nabi Muhammad bacaan te. Biar lontong gaweq bejulu dengan ini lah. Ya dah gaweq bejulu, ampun tenurutang gaweq ya Maria ini. No, kede pedas no, ya keserah angkan kembalang tipaq ya ngeno. Ino julun deh, ampun jemaq pete ongkat ijab kabul ne tono. Araq ijab kabul mangkunte si nikah no dengan ide. Araq ijab kabul ne mangkunte belanja no dah. No, akhirnya pasti penyerahan ne ke. Karena penyerahan roh nanti. Ya wah tanah masuk keri insyaallah dah. Ha? Ya wah ino dah. Kadang-kadang je dah. Kadang-kadang julu kang no. Ndak kenang ku nyerah sembahyangku tipaq Nabi Muhammad dan dia ndak nang no, ha. Dan dia lain sini. Dah kadang-kadang julu dah. Ke intinya sembahyang bejulu. Taoq epen sembahyang side gaweq julu deh. Taoq epen sembahyang side gaweq ngeno. Ke insyaallah mudah-mudahan soke. Jelas? No, songkahne deh. Songkahne beleq waktu. Ada teketanang? Apa no? Ini betul ketanang sekali. Aku ndeng dengar dong kata pada bacana doa anu jikirna Allahumma inna fi sakaratil maut ngene dong. Apa anu ini apa? Oh, ngene dah. Tentu. Doa selamat. Ha, boleh. Akeq te selamet ite si bedoe, berdengan si wah kedung mate, akeq te selamet mate nendah. No, pedas, no, nde. Ha, memang ino arani doe selamet, ye lueq maut-maut ne to soal. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizki, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut. No, kan? Apa kenang nehino kita pedas nak ya. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Neneq Kaji, longgarang aku menghadapi sakaratul maut ino. Ndaq ne lueq laloq tipuanne nyawe sigin sugul ninggalang awak. No, ke, no kenangne. Sengaq mun ne lueq laloq gelombang dunia gin dateng kutikaq ne ngileng pemeleng te sekarat sang ndeq temampu laun. Ha? Sang tertarik ite laun. Ngingetang kepeng te, ngingetang due bandan te, kencekan tangop manto penelepos nyawa. No, anu kan, no, ambilne, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut," ngorap muane. No. Neneq Kaji, mudaang Ndaq mande nangis, bareh no mate empo tangisin ye sawahino. Ndaq kenjekene siq tembeliak terengkaq ndaq, ha? Sengaq setan kenjekene repot masang jaring tolong gini setang ye ino. Malik suaran sawane si nangis denger no maq coba ke. Suara anak si nangis. Jadi bekeliru ye gini tipaq neneq menghadap ino ke. Mbe no kano bahaya nino. Dah. Nah, ino kenang nino. Yang pun tengendeng. Dia dengan simaq lihat sikir-sikir mate no ka. Doa selamat bagus wah ino. Ndeq ne perlu lueq-lueq doante. Ino lengkap wah sebenarne no. Petepeta. Cuma nampaq ne perlu lueq le dengan si jadi guru, ake naraq variasine kecil. Pas si jadi guru lalu, masa enggak ngetaon nang no ino ka ngono ndah. Akhirnya bervariasi kecil ino. No. Mangkunda imaq beberuq no ka. Naraq sebiane, naraq siane, naraq terong Acehne, naraq terasine, bervariasi ino, no, no. Ka jelas sida. Cukup bagus sebenarnya ino, wah ya ino. Ke, ner doa selamat ngaran ia. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, nah kan? No. Wan najata minan nar wal afwa indal hisab, ngene. Selametang aku langan siksa api neraka hino. Dit mudaang hisapanku ndah, ndak ku suwe-suwe lalu ketungkulan. Ke no, ha? Nah, ino ya. No maknane ino. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Selametang aku le agama ini. Ne bueq siku gaweq ya, ne bagus siku ngamalang ya. Wa afiatan fil jasad, ne tetep sehat jasmaningku bareng rohaningku nung. Ha? Sengaq butuh ite dengan, sengaq lueq ite sakit sesat ite sine sakit ino. Angkaq lamun ndeq teto sakit, mantaq be sakit kah? Sehat-sehat be ade kah, ngendah, ha? Sengaq nyesetang sakit ino. Mbe kenangku nyesetang, atente ngenteng le rasa sakit no. Sehingga males ite ibadah aning Allah, do niku paye ngaji sakitanku no. Ke, kan sesat tawah ino ke. Dendeq be pade sakit dah ke sehat-sehat no be pade deh. Ke ngono. Sang ndeq deman tao pade sakit julu ngono. Laun dengan si tao sakit no ke, mun ndeq sakit sebulan curiga ya, ndeq de sayang aku ke neneq kan ndeq ku sakit sebulan ini no. Laun dengan si tao laun deh ha ngono. Kalau mun ite pade jene tesehat-sehat be. Malah ide pade main bola ha ngono deh, malah ide pade mekuli memonggo ngono deh. Sengaq bagusan sehat no ite pade ini. Sengaq apa? Beleq peluang te untuk pade beribadah kepada Allah no. Ke ngono ya. Ya pun afiat, wa afiatan fil jasad no. Wa taubatan qoblal maut. Icanin aku kumuq tobat sebelum ku mate no kenangne. Sengaq dalam kondisi mate empo tetobat, pintu tobat tutupne siq Allah. Nabinte bebase, "Wallah yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir." Allah Taala tetep neterima tobat panjakne sebelum dalam keadaan sakratul maut. No, ye pun wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut. Kangen aku ya Allah, kutika aku si mate no kangen aku ya Allah, ake ku nikmat sekarat sugul nyawa hino. No. Warahmatan indal maut, wa magfiratan ba'dal maut. Sewahan ku mate, ne bersih dosa-dosaku, ake ku bersih andang sida. Lah kan bagus ne keno, ha? Keno. Bagus ne ida ino. Bedoa bicara, neneq besuruq, "Ud'uni astajib lakum." Endengin aku, ku beng ida, neneq bejanji ne. No, ndeq, ke insyaallah. Nino maksud-maksud ne ino. Ha? Ke apa, Mas? Jari kang itang gaweq sunat zat neneq sunyaq ita, terus nentang tang gaweq sembahyang Nabi Muhammad, napi niat ta? Ah, ngene. Ake de pedas no, ya ndeq. Ake pamasep ndeq, leq dalam taraf keilmuan sine, lamun tenyembah, tenyembah zat neneq si miaq ite, ngendeh, ha? Terus sembahyang si tegaweq, sembahyang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deh, ha? Apa aran niat? Penaoq ate no. Mun de sembahyang, taoq siq ate nde bahwa sembahyang si gaweq de sino sembahyang Nabinte Nabi Muhammad. Nde dulaq belapat, ini aran niat ino. Kejelas dek ya. Syarat niat no penaoq ate. Taoqne siq atente, sembahyang siq gaweq ne, sembahyang nabinte Nabi Muhammad. Nongke. Terus munah taoq siq atente sembahyang siq gaweq te sembahyang Muhammad, terus geret atente inget terus tipaq Allah siq sembah de ino. Jelas side ke? Ndaq ingetang Nabi Muhammad no, no neneq siq sembah de ingetang. No, kepahami de? Nah, no care ke. Akhirne tepat, ibadah-ibadah siq tegawe niki kembaline tipaq Nabinte Muhammad, laun ie nyampeang ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ndeq tulak belapat-lapat ino. Ndeq tulak nang nawaitu sholat li sholati Nabi Muhammad darang eno. Benar side ke? Bid'ah hukumne darang eno ino. Ndeq pahami nabi. Apa aran niat penaoq, ah? Netaoq siq atente, netaoq siq atente bahwa siq tegawe ni sembahyang Nabinte Nabi Muhammad keno. Terus iktikadang terus ie, apa, iktikad pemaran sing gawe ie Allah Subhanahu no. Oh iya, wah. Nah, iya, wah, ino. Sembahyang siq gawe de sembahyang Nabi Muhammad, sing gawe ang ide iki Allah Ta'ala. No, ke jelas ke? Ke iya, wah, ino. Ke insyaallah mudah-mudahan senda ke tongkahne lelah syariat norun. Apa ni? Sifat rezeki leq ite sejari hamba nike ni. Apabila hari Jumat akin tesedu kene akin ndaq nuanang temele, nuang tenyak dengan mele ite. Jari ngumbe sifat rezeki leq ite. Hah? Hamba nike, Ustaz. Si ngumbe? Sifat rezeki. Sifat rezeki leq ite apa akin tesedu awak. Misalnya ndeq tebelie si jemaq misalnya. Bau kite dait leq Jumat, leq Sabtu lah kire. Ndeq temeta si jemaq. Ah, ndeq temeta, no. Ngene. Dah. Sifat rezeki ini sebenarnya mutlak araqne no, deh, ha. Leq mbe toq mutlak araqne leq ketentuan azali no. Cuman datengne tipaq ite sino gaib ya. Ndeqne ceritayang ite siq Allah Taala piran saatne, piran jelone, piran waktune, ngeno, ha. Ye ngumbe penerahasiayang siq Allah, akeqne tetep usahe ikhtiar te jadi manusia sebenarne no. Ene badaq ite siq Allah bahwa jemaq kepeng de dateng sekene kan nyanggra-nyanggra ite no kan no, ha, no. Nah, ino yang perlu mahamin deh, ha. Nah, mutlak araqne leq Lauhil Mahfuz. Sengaq ngene, ni ungkat Quran deh. Allah Taala berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap makhluk si melete, si idup leq atas muka bumi ini, Allah nanggung rezekine ke. 100 taunne Allah Taala miaq rezekine, ampoqne miaq makhluk sigi jadi rezeki. Juluan rezekine araq, ampoq taraq ite. Berarti rezeki ente jelo Jumat no, kadang-kadang jelo Sabtu jemaq terimaq te. Ngumbe sifatne, ngumbe ketentuan tono, pas sing ite terimaq tene wah. Ene 50.000 tono, 50.000 tene wah. Ene 1.000 tono, 1.000 tene wah. Ndeqne wanu ino. Ha, no, ndeq. Ya kadang-kadang mun tegitaq rezekine macam-macam bentukne ke. Berbentuk bayangan, kadang-kadang ya. Berbentuk bayangan, merangkunte si mantoq aspal tanjek tengari, cernih nyereng ruane fatamorgana nu kang lanjok nu. Ngene ku rezeki nu, semakin temah leq ya, semakin jauh ya. Akhir semakin jauh ite langan agama Allah Taala ni. Pet, gaya nu model neke nu. Ya, mere gambaran sing ninem laut kah. Semakin lueq ninem, semakin haus. Nangku dan si sugih-sugih no. Wah, lueq kepeng no, wah, semakin nem melet, bro. Nah, no model no. Jadi bayangan sifat rezeki leq ite no kah? Ya bayangan deh. Lamun rezeki si asli leq ite sino, si wah tame tipaq dalem tiante. Nah, ino ya. Ino sifatne si asli rezeki leq diriq te niki, si wah tame tipaq dalem tiante. Sengaq timaq neme si anget leq todok te belum tentu ite epe. Baresang te utaqang ya. Basong ngakan ikan, miong ngelorang bae no, no kune. Jadi ndeq neman ite epe ino. Mbe rezeki si ite epe, si wah tame tipaq dalem tiang no. Ke ino ya. Apalagi mun masih de karung, mun masih de dompet ya, ndeq neman ite belum tentu ino, ha? Ke yang bersifat rezeki sino adalah bayangan ke no, ha? Bayang-bayangan kan, bayangan te, banu mun ndeq temu kulit, ndeq temu mongkaq, no, terbayang ngono kan? Banu mun ndeq kemeken, daraq tekadu belanja, no. Padahal mun tegitaq, lueq dengan ndeq noh meken, lueq belanjane, no, mun tegitaq kan? Lueq ndeq noh mekulit, lueq nepongkaq, no, padahal mun tegitaq ke, no. Ne, kene ngono, kene pedas, no, iya, no. Ino kenangku sifatne bayang-bayangan. Ini masih bayang-bayang leq dalem angen-angenan ke. Ndeqman bu sentuhanne keto tipaq Allah. Mun de keto tipaq Azali, mutlak wajib araq rezeki ino. Ndeq kanggo mate. Mun ndeqman bi rezeki ndeq. Lam yamut qablang qidair rezeki nang kitab Matan Zubat no. Haram ne mate manusia lamun ndeqman bueq rezekine. Ino pun ampoq temate, malaikat siq bagi rezeki ino juluq dateng ino. Malaikat Mikail ke dateng bebada, "Eh, hamba Allah, beruq kule langan tujuh kolong bumi, tipaq tujuh kolong langit, kolong langit, tipaq tujuh kolong bumi. Wah, ku metang ide bewet, barang aiq sesidut." Ngena, ku ndaraq, pelot dawah no ke. Kena pada wae no. Muli pucet takut wah ye no. Saya takut dengan sing ndeq sempat taat. Takut wah ye no, ndeq matang malaikat maut. Sehingga bejulu badakne si malaikat Mika ke. Mun dengan taat jene, becatan keteng malaikat maut ku mate be. Ku belit bareng nenekku. No, sehingga rindune leq Allah Subhanahu ke beda-beda dah, beda-beda kelakuanne ino ke ngono dah. Ino sih ada mau tunas-tunas lonto ini. Ini kena hilang. Tiang yang anu teringat tadi mun tiang lain no. Apa nih? Rezeki itu telu tingkat. Pertama, ulaq tan nuntut, pertama. Sing kedua, ditulak nuntut. Assalamualaikum, berzakat balik. Oh, iya. Telu, tak tuntut ke dia tak ulaq dia darat. Nah, ini pengertian lain. Kena kini ki. Mulan. Nah, mulan ya aturan. Nah. Aturan nah, sunatullah ne kah? Sunatullah ne, aturan ne langan neneq siq ngembeng ite rezekinte. Ulaq ite mete ye ampoq temau. Araq rezeki no tetokol-tokol balik mekedekang tasbih, ndeq tulak mete ye, un dateng dan ngatong ye no. Araq rezeki no tepete, ndeq tepete, mun ndeq dalam ndeq tegin mau, kah ngono modelne. Jalan kah sunatullah aturanne. No. Mula-mula ye ni no. Leq aturan rezeki no. No ndeq. Nah, jadi kita paham deh. Lamun sifat rezeki leq ite sino, bayangan sifatne sino deh. Lamun sifat rezeki leq ite as mutlak ya hino no. Leq ite bayangan, leq ite Allah Taala mutlak aturanne si telu beruq ino. Ke deh. Daku model rezeki no due. Araq rezeki kasar, araq rezeki halus. No modelne. Mbe rezeki kasar, besi jengkengang dele WC ino. Nah, sabol tiande menghayal. No, lalu ino rezeki kasar ino. Mbe rezeki halus, iman, Islam, tauhid, makrifat. Ya ino. Ya halus ino rezeki ino. Ino deh, ino yang temen te beduha ka. Allahumma in kana rizqi fis sama fanzilhu. Eh, neneq, lamun masih iman si sempurna leq langit, keteang tipaq atengku no. Ndeq tengendeng kepeng no, kepeng je wah mula mun araq lagi mau tawah. No, deh. Ke jelas Mas Sukri. Iya wah ino. Pas wah ke semai no. Jemaq telanjutang leq pondok lemaq no. Ke mudah-mudahan apa yang sampai niki nyerap barokahne langan awal sampai ite, sampai akhir tipaq ite baik idup te maupun matin te niki harapan te ndeq. Kadeh Fatihah tipaq guru-guru te, tipaq selapuq inaq amaq te si wah dahulu ite. Mudah-mudahan selapuq kesilapan kealpane tampun insyaallah subhanahu wa taala. Selapuq amal bagusne teterima insyaallah subhanahu wa taala. Dit ite mudahan tetep sehat tendah serta hemah tegirang pada ngaji. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء بالذب عن بيضته.